Nyi wangalizi mapidja wa le daho la 5 sur 5, Fumbuni Media, randzi le makati ndani wayo. Pvala rimwambiani toujours ngaridjihundrao harumwa mdji wa Kwambani, hundru za Bibi Maliza, harumwa mdji wa Kwambani. Toujours karisulawa umdjibizani harumwa ze barnamaji zahatru. Amin. No. Zazile, zazile. Ngizo harumwa hindri ni pva. Kare konyi mobiliza maele. Kare konzi mazi. Watiza mafura pvanu. Sayo kumlango juu ya. Ça va. Kwanza au? Za kweli. Nga wandru pvanu basi bon. Huyu ni Latifa Musa. Ok, morceau yo tsirengeni kusudie bibi na bwana harusi. Watsina duaza ze famille zo mbili, ze famille za bibi harusi na ze famille za bwana harusi. Naam, waishilizi watukufu wa ile daho la Ntsanu kwa Ntsanu, apvo pvanu ndo wakati Riftra mna pause, mbapvi tsena, hata wakati wadjoka ndrongo ya muhimu, ndo wakati ridjodja rifilme tsena. Haurenge barnamaji inu, renge nimkusudieni nyi mafani mwaka uridunga, randzi nde makati yanu, nga makati yanu, amo mna dakika woira mfanya, basi na wandru mongo mirandaru wa shai waendao, waridunga, ngaringoro wakusudie barnamaji ndjema inu, watsina dua za wananyasi wa Kwambani waridungao, ra mwanamme, ra mwanamshe, haurenga imorso ila tsena nirenge nikusudie bibi na bwana harusi. Apvo ngarongoro wakusudie barnamaji, ngamuno mmanaji munge pvanu.